Rasulullah juga mengata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi ingat, ketika beliau mengata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammadnya tuh bukan nama yang Sidin sandang, tetapi Muhammadnya hakikat yang ada pada diri Sidin. Cuman membetuli ngaran Sidin Muhammad, dikira ngaran Sidin Muhammadnya, padahal hakikat diri Sidin dan hakikat diri kita semua serta hakikat semesta alam gitu. Nang ini nang ilmu nang kada pian pernah lajari atau bahari kada sawat belajar lalu bingung, dalangnya bingung, wayangnya bingung, lalu ada kalau contoh sudah. Jadi kita juga mengandung nurnya Rasulullah. Sedangkan nur Rasulullah terbit dari nur Tuhan. Ya Rob. Nah di sini nang dipadakan insan tuh rahasia Tuhan. Tuhan pun rahasiain, saling berrahasiaan. Karena mengandung nur Rasulullah. Kadang nang Abdullah abah Nabi aja, kadang nang Sidit Aminah mama Nabi aja jadi contoh lawan kita berataan. Paham? Paham tuh? Paham nak ngitu aja nang hafal bahasa Arab. Dibawa ke Arab ngang-ngang. Jurang makan kah? Lah, pas lapar. Pemodal lawan naam aja napa? Ih, dosa. Mama oke. Kembali. Begitu Pak Aibu, diadakan perjodohan Sayyidina Abdullah dan Sayyidatuna Aminah. Maka seluruh alam ikut bergembira atas perkawinan mereka berdua. Kenapa? Karena dari perkawinannya ini akan menjahirkan seorang manusia pilihan, yakni Rasulullah. Ringkas cerita, Pak Bu, Sayyidatuna Aminah hamil. Ada orang belaki paninian gini lagi akan kira-kira ya kan, mana paninian? Paninian hati-hatilah. Paninian dikawinakan hamil juga. Ini kisah lah, kisah ulun sing katakan kisahnya. Ini paninian nih umur 60 tapi sugih. Nah ada di sini pohman sidinnya. Nggih. Sekalinya dapat jodoh harap lelakiannya umur 20 selisih berapa tahun? 40 nengai. Jadi bubuhannya malam tuh betaruh. Jelas dapat inian mati malam nek. Jar. Bataruh buannya. Bataruh. Oh bubuhan langsung bataruh. Limbah nang beisukan timbul pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah jawabannya menang aku pasti ini mati sekalinya nang lalakiannya mati. Hati-hatilah. Nah jawabannya kenapa terbalik dunia. Selidik punya selidik tuhuk sudah dokter nang ini menyelidiki apa penyebab kematian nang lalakian nang ini. Hampir-hampir dokter ini tidak menemukan bagaimana penyebab kematian nang lelakian, cuman ada sedikit tertinggal susu. Di bibir nih nah, di bibir lelakian nang anom nih tertinggal susu. Diselidiki, ternyata Pak Aibu, apa kabar? Tak minum banyu susu ini nang kada luar sa. Makanya hati-hati, hati-hati. Mun susu ini beracun. Mau menengah ini guru muarnya aku aja. Iya sabar Bu, sabar. Itu hanya pertama. Bisa juga lah. Tapi lu kada memadakan Bang, mun susu paninian di sini beracun kada. Kada. Ada beracun. Kada boy. Cuman susu ini sebuting aja Pang, maaf lah. Nah, kalau lagi sidin anom tuh hintalu tambak. Nya sudah tua hintalu apa? Dadar. Maaf lah. Maaf. Pian lawas kalau nunggu ulun hibur dulu.
Nah, kita kembali pulang. Sudah tahibur ini kita berbulik pulang. Bapak Ibu sekalian, tadinya Sayyidatuna Aminah tidak tahu bahwa dirinya ini hamil. Siapa yang memberitahu? Nah, buka di dalam Maulid Berjanji. Kita ini berataan baca. Di dalam Maulid Berjanji katakan Said Ja'far, wa utiyat ummuhu fil manam faqila laki innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sami idza wada'ti Muhammad fa innahu satuhmadu uqbah. Pernah lanang baca Maulid Berjanji? Pernah antum enam baca Maulid siapa tadi? Wah, Habsi jalah ada bapak. Aku betakun aja pernah baca Maulid Berjanji pernah? Belum lah. Ayo. Itu di dalam rawi Maulid Berjanji katakan apa? Wa utiyat ummuhu fil manam. Datang pada satu malam di dalam mimpinya Sayyidatuna Aminah. Dalam mimpi. Siapa? Sayyidina Jibril. Faqila laki, dan mengatakan kepada Sayyidatuna Aminah, innaki qad hamalti. Ikam Aminah sedang hamil. Hamil. Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Bahkan yang kau kandung ini seorang manusia pilihan, pemimpin dunia akhirat. Wa khairil bariyah. Ya nang sairnya khairul bariyah tak? Nah, harus tahu nang ikam riwayat sair itu tak? Khairul bariyah nazara ilayya khairul bariyah nazara ilayya ma anta illa kanzul adiyah ma anta illa kanzul adiyah. Khairul bariyah, sebaik-baik manusia Rasulullah. Jibril madakan, wasami idza wada'ti Muhammad, kalau nanti dia lahir Aminah namakan dengan nama Muhammad. Nama Nabi sudah disiapkan. Jadi ulun minta kepada ibu-ibu nang beisi belanai. Artinya parut nah itu belanai. Ya, anda tahu di belanai. Ini kebahasan apa lasong? Lah pembekal belanai. Kalau sudah parak arinya boy, siapkan nama. Kalau sudah parak ari melahirkan, jangan limbah tak berujul. Jurang jabidan siapa nama bebarang aja. Napa barang-barang lah. Pian tahulah binatang barang-barang tuh itu kada dapat ngaran, kada kebagian. Lalu barang-barang, ini anak lahir barang-barang juga. Nah, apa nenek? Jadi kalau bisa, kalaupun kita tidak tahu anak ini lahir laki-laki apa perempuan, siapkan kedua-duanya. Kalau lelakian ini, kalau perempuan ini. Berkaitan dengan nama, hati-hati. Menurut petunjuk Rasulullah, innakum satud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Ujar Nabi, namamu dan nama orang tuamu bakal dipanggil di hari kiamat. Karena itu kata Rasul, perbaiki namamu. Bagus-bagus ngaran. Bagus-bagus ngaran. Jangan ngaran ada makna. Ini ada maknanya guru aja. Napa kok Mailan Maula? Rupanya limbah Thailand menggerak ke bini jadi Mbah Mailan Maula. Jadi anak Mailan Maula. Kacau. Jangan
Cari nama bagus, punya makna, punya arti, karena nama itu doa. Kita doakan berkat maulidnya Rasulullah, berkat peringatannya kelahirannya Rasulullah, pembakal punya juriat dan keturunan soleh solehah. Amin. Oh, banyak pembakal yang mendoakan kabul nenek. Nah, jadi bagus sih ngaran. Berkaitan tentang nama Muhammad, hati-hati. Nang beisi anak, beisi cucu lah. Nina, Rasulullah berikan petunjuk apa? Ujar Nabi apa? Man wulida salah satu auladin. Barang siapa yang dia memiliki 3 orang anak laki-laki, falam yusamma ahadukum Muhammadan. Tidak satu orang pun anak laki-lakinya dimulai namanya Muhammad, faqad jahila, kuitannya bungol ya Nabi. Ini kada ulun nang nyambat hadis. 3 ikung beisi anak lalakian, dede ikung Ahmad Muhammad. Nyepuak. Pembakal kan keluar. Jangan dikurangi jatah kawan. Ya Nabi faqad jahil, orang tuanya bodoh. Sekarang kita baru tahu naamunnya anak kadada cucu barang. Nya cucu kadada buyut barang, nya anak kadada cucu kadada buyut kadada menantu barang. Ngaran ulun siapa? Cocok aja di menantu. Hakunnya aku dah jauh. Jadi Muhammad, karena Muhammad ini Masya Allah Pak Bu, Masya Allah. Tadi ulun bacakan maulid apa? Berjanji. Kita kembali ke berjanji. Ketika Rasulullah lahir, Sayyidatuna Abdul Muthalib, siapa? Kakek beliau langsung membawa ke tepi Baitullah. Apa yang dikatakan kakeknya, yakni Sayyidina Abdul Muthalib? Ujar sidin apa? Satu doa yang terpanjat di samping Baitullah akan cucu sidin nang lahir. Karena apa? Nabi sudah tidak punya orang tua laki-laki. Sayyidina Abdullah berpulang ke rahmatullah. Tatkala kepingin Pak Bu, ingin kalau anaknya lahir yang dalam kandungan istrinya bisa diadakan selamatan. Karena tatkala itu perbekalan di kota Mekah tidak ada, harus mencari ke kota Madinah. Akhirnya beliau sakit di sana dan meninggal. Han kayak apa kuitan seorang bakti-baktilah lawan kuitan, perjuangan kuitan. Ikam nangai belum tahu lagi perjuangan kuitan, mon belum kawin, belum bisa anak, kada kawa lagi nenek. Dah belum kau merasakan bagaimana Pak Bu perjuangan orang tua. Kita semua punya orang tua, betul? Bagaimana perjuangan orang tua. Bayangkan Sayyidina Abdullah kepingin kalau anaknya lahir nanti adakan selamatan. Karena tatkala itu persiapan di kota Mekah barangnya nih kedada. Lalu beliau perlu mencarinya ke kota Madinah. Namun sayang, ketika di kota Madinah perbekalan sudah ditukar. Beliau sakit keras hingga beliau berpulang ke rahmatullah, namun sempat mengirim makan barang lawan orang yang hendak buli ke Makkah. Lalu apa yang dikatakan oleh Kaisidin? Wahai cucuku Jasidin, sungguh memang ini nasibmu. Pak Bu, sampai berderai air mata. Belum lagi kau sempat melihat wajah orang tuamu. Belum lagi kau sempat melihat wajah orang tuamu. Orang tuamu sudah berpulang lebih dulu. Tetapi apa yang dikatakan oleh Sayyidina Abdul Muthalib Kaisidin, siapa yang
la sya'ni aziman pabakin liman lam yaqru wa walah. Nya kawan nang hafali keberatan bunyi rawin ini. Hendak ada suruh menyuruh ikam jadi tuan guru. Sim tudor atau hafal kali ikam. Nah sebuting anyar diba hafal ikam. Berjanji hafal ikam. Al-azab hafal ikam. Apa lagi? Sarapul anam hafal 5. Jadi siapa yang memuliakan engkau wahai cucuku, siapa? Ya Rasulullah, ujar Sayyidina Abdul Muttalib dalam berjanji. Maka orang tuh kebagian kemuliaan. Mudah-mudahan berkat kita kumpul di sini memuliakan Rasulullah, kita semua dapatkan kemuliaan dan keberkahan. Amin. Wa yanalul barakah kullu man sallu alaih. Akan diberikan keberkahan siapa yang bersalawat dan memuji Rasulullah. Jadi berdoa aja malam ini dengan berkat dalam hati masing-masing memuliakan Rasulullah. Mudah-mudahan kita dapat kemuliaan dunia wal akhirah. Apa hajat pian masing-masing? Nah, kain Nabi sudah mendekat. Namun yang menjadi rahasia kenapa justru nama Muhammad? Nah, ini sampai selesai ulun. Ya, kira-kira setengah jam lah cukup lah. Nggih kasihan jupin kalawasan. Ulun koyuhan. Ulun mulai malam tadi nang endak. Nah, sampai isuk ya pulang. Ulun ini kada balik lagi. Kenapa? Balik ke Banjar jauh. Jadi begini, kenapa ngaran Nabi kita ini Muhammad? Padahal nama Muhammad tatkala itu tidak pernah diberikan. Sepanjang sejarah orang Arab tidak pernah kalau anak laki-lakinya lahir, kalau cucu laki-lakinya lahir, tidak pernah diberikan nama Muhammad. Cuman satu-satunya nang memugai nah cucu Sayyidina Abdul Muttalib, anaknya Sayyidina Abdullah, ngarannya Muhammad. Ayo, satu-satunya nang memugai. Untuk itu Pak, kita juga harus kenal Muhammad. Siapa Muhammad? Barang siapa yang tidak kenal Muhammad bukan umat Muhammad. Sekali lagi, ini bagian nang tuha, mudahan nang anum kau menerima. Siapa yang tidak kenal Muhammad maka tidak bisa dijadikan umat Muhammad. Karena orang syarat ingin dijadikan umat Muhammad dan ingin dapatkan syafaat harus kenal Muhammad. Siapa Muhammad? Huwa nur yahdil hairina liya'uhu huwa nur yahdil hairina liya'uhu. Kenapa bengaran Muhammad? Ternyata nama Muhammad tidak saja nama yang disandang oleh Nabi kita. Muhammad ini nama wujud semesta alam. Sealaman wujud Muhammad. Muhammad berapa huruf? Bu, 4 huruf. Mim ha mim dal. Nodal jisidin. Mim ha mim dal. Mim dijadikan seluruh para nabi dan para rasul. Maka itu seluruh nabi dan rasul dari sejak Nabi Adam hingga Nabi kita itu beratan Muhammad. Itu beratan Muhammad. Karena pada huruf mim itu dijadikan seluruh para nabi dan para rasul. Walhasil maka seluruh para nabi dan para rasul itu Muhammad, walaupun namanya Nabi Adam Muhammad yuk. Yang kedua, huruf H. Pada huruf H dijadikan Pak Aibuai aras, kursi,
Luh Mahfuz. Berarti dia juga Muhammad. Pada mim yang kedua dijadikan langit, bumi, surga, neraka. Berarti dia juga Muhammad. Dal dijadikan malaikat, jin, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, bebatuan, kayu-kayuan. Barataan Muhammad, saalaman Muhammad, saalaman ini wujud Muhammad. Lalakian kababinian Muhammad. Bu, kita nih hakikat diri Muhammad. Bukan berarti nanti setelah kita kenal lalu kita mengaku Muhammad. Ini menjadi isyarat kenapa Nabi dinamakan Muhammad, agar supaya menjadi uswatun hasanah lawan umat sebarataan bahwa alam semesta dan diri kita hakikat diri Muhammad. Laki-laki Muhammad, perempuan Muhammad. Tapi jangan kena batasnya pulang bebinian Siti Muhammad. 3 ekor kambing. Nah, ini nang pian pelajari. Jangan tahu berapa tahun pian hidup madakan mau memperingati maulid. Dia tahu Muhammad. Aduh, berapa tahun? Berapa tahun merayakan di langgar, di masjid, di rumah, di kantor, di mana tempat lahir Nabi Muhammad. Tahulah Muhammad. Kita hanya tahu nang di Madinah, nang lahir di Mekah, wafat di Madinah. Hakikat Muhammad dah tahu, ternyata menjadi cermin diri kita semua. Tapi bukan berarti kita mengaku Muhammad itulah kebenarannya. Jadi alam ini wujud Muhammad. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Mala al-Aqwan, Mala al-Aqwan. Nurul Mustafa, ay Nur Muhammad. Jadi Nurul Mustafa itu maksudnya Nur Muhammad. Mala al-Aqwan, jadi semesta alam. Begitu Nur Muhammad, Nur tadi jadi alam, alam semesta termasuk kita serta isi bangaran wujud Muhammad. Bangaran wujud. Nah. Masih belum percaya? Oke. Nurul Mustafa. Siapa tadi? Nur Muhammad. Nurul Mustafa Mala al-Aqwan, jadi alam. Mala al-Aqwan Habibi, sambat Muhammad, salaman ngarannya Muhammad. Kenapa kita nama membaca syair dan ngerti? Inya lagunya lawan tapukannya bagus. Untung juga ada yang membawakan, untung juga ada yang menapukakan, jaka ada apa. Tapi nyakawa dipelajari itu lebih baik lagi. Nang pian kata Nurul Mustafa, Nurul Mustafa siapa? Nurul Mustafa itu ya Nur Muhammad, jadi alam. Begitu jadi alam, bangaran Muhammad. Habibi Muhammad, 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 khairil mursalin. Nah, bangaran Muhammad. Kenapa lagi? Ada kan nang salah? Nang salah nang ada paham, nang ada aham. Makanya nang ada paham berani aja. Pokoknya makan aja tuh. Nah. Jadi orang yang ingin dijadikan umat Muhammad tentu dia kenal Muhammad. Ternyata Muhammad itu hakikat diri kita dan hakikat semesta alam. Rasulullah Pak Bu juga mengatakan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah dalam 2 kalimat syahadat. Bujur kah? Berapa kali sehari kita membaca 2 kalimat syahadat? Berapa kali? 9 kali. Subuh sekali karena cuman tahiyat akhir. Zuhur 2 kali, tahiyat awal tahiyat akhir. 3 sudah. Asar 2 kali, ada tahiyat awal tahiyat akhir. Berapa? Nah,
5 sudah. Maghrib 2 kali pulang, tahiyat awal tahiyat akhir. Isya 2 kali pulang, tahiyat awal tahiyat akhir. Berapa jadinya? 9 kali. Kali umur pian nang sembahyang masa kada tahu. Rasulullah juga mengata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi ingat, ketika beliau mengata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammadnya itu bukan nama yang Sidin sandang, tetapi Muhammadnya hakikat yang ada pada diri Sidin. Cuman membetuli ngaran Sidin Muhammad, dikira ngaran Sidin Muhammadnya, padahal hakikat diri Sidin dan hakikat diri kita semua serta hakikat semesta alam gitu. Nang ini nang ilmu nang kada pian pernah lajari atau bahari kada sawat belajar lalu bingung, dalangnya bingung, wayangnya bingung, lalu opera panjepa. Yuk ini nang tua-tua jangan sampai kada tahun ini. Bilanya kada tahun ini sahadatnya kada sah, mun sahadatnya kada sah sembayangnya bang jelas saya kada sah. Sebabnya apa? Karena syahadat itu, tasawuf itu adalah rukun sholat. Menyeneng itu kada benar, habis membahayakan. Nah, ayo. Nah makanya tiap bulan Rabiul Awal kita peringati supaya mengenali Muhammad bujur-bujur sebagai uswatun hasanah. Nya kada paham uswatun hasanah ini apa? Nyenang tahu si sanah aja. Nah, ini pang mauknya kekanakan nenek. Tahunya sanah ketia sanah aja. Maka disuruh mengaji hingga diulanginya nengaran sanah ini. Mbah sampai uswatun hasanah, maka 3 kali benyaring. Sekalinya mengiau hasanah nang bisa bareng ngi anak PRT. Wah tahu hubungan pengajian nang ini untingannya ada juga. Sama tuh bulan-bulan Rajab tuh kan Isra Mi'raj, kalau ayatnya subhanalladzi asra bi 'abdihi laila bila tikas Laila umah behimat Laila 7 kali mau langi Laila aja. Sekarang Laila ini pacarnya di mapa pinter bener nang hasanah tadi siapa? Anak PRT juga nang Laila tuh bang anak pembekal. Dikit lagi pembekal sudah kenal kalau Muhammad pian percaya kakada kah paham kakada ulun tunai dah nyampaikan. Tidak dikatakan umat Muhammad mun kada kenal Muhammad. Jadi nur neng itu begitu johir, jadi alam semesta bengaran wujud Muhammad. Itu nur neng itu. Sebagai pembawa beritanya, sebagai pembawa khobarnya, ya nandai bandina karena dapat wahyu. Sidin dapat mahabarakan. Khabiri ya nusai. Sudah dihabarakannya lewat ya Allah. Hai jangan dibukai pin sair-sair ini maknanya kolera udah tapi hafal juga. Khabiri sudah dihabarakan, cuman kita nih asik lagu apalagi nang asik maka ahnya nih itu asam beri muar yang bujur-bujur pang ahnya itu nah maka sambil dikulambu ahnya lalu aku curiga nang mana nih nang bahasa air ini kan nang di dalam nih kak asik saya nang dibawa yang di dalam mbak menyaut ujar. Nah daur badan ini dikit lagi lah. Nah nang ini nah supaya sebagai pembuka pian paham supaya malam ini betul-betul berkah. Nah kada dikupasakan lagi dikuyakan disuruh makan pulang. Nah ini nang terakhir sementara lah
Kita kan insan terdiri johir batin. Tidak dinamakan manusia, tidak dinamakan insan kalau kada terdiri zohir batin. Yang zohir rupa jasad, yang batin rupa ruh. Nah, begini. Kumpulan segala yang zohir namanya jasad. Kumpulan segala yang batin namanya ruh. Kumpulan zohir batin bangaran umat Muhammad. Berarti nang ini umat Muhammad. Kadapian nambah kaku-kaku. Nah, kalau sudah kita kenal, jadi nang terhimpun zohir batin, batinnya tadi rupa ruh dari nur Tuhan, zohirnya jasad dari nur Muhammad, terhimpun lalu bangaran umat Muhammad. Itu umat Muhammad nang asli, kadang nang bakaku-kaku itu nang asli selamatnya. Kalau pian umat Muhammad selamat. Maaf ulun sampaikan hadis peringatan penting, terlebih tuan guru. Ada dalam riwayat segerombolan, sekelompok orang datang kepada Rasulullah mengaku umat Rasulullah, tapi apa kata Rasulullah? Aku tidak mengenalnya. Aku je Nabi kada kenal. Nah, karena kada tahu di diri siapa nih. Nah, mudah-mudahan malam ini kita betul-betul dijadikan umatnya Rasulullah. Amin. Maka dapatlah kita keselamatan, kebahagiaan serta syafaat dunia wal akhirah. Amin. Nah, mungkin itu saja yang ulun sampaikan. Apa untuk malam ini peringatan daripada Maulidur Rasul. Tetapi ulun sebelum dan sesudahnya pun memohon ampun, maaf, reda serta halal atas keterlambatan, bukan unsur kesengajaan. Karena kebetulan di bulan ini jadwal ulun ini Pak Ibu padat, yang mestinya jadwal rutin saja, tetapi ya maklumlah artis. Nggih, pesanan ini nah tiba-tiba. Jadi apalagi nang memesannya anom, nah ulun ini kada purun menolak. Inggi bujur kada purun bebinin hapulangan aku nek kada purun pembakal gin kada purun juga mbah ya kalau. Jadi mohon ampun, maaf lawan pian berataan kepada ulama, tokoh agama dan pian-pian semua. Terima kasih kepada yang sudah membaca syair-syair pujian Maulid Al-Habsyi. Semoga pian-pian semua dapatkan syafaatnya Rasulullah dan doa dikabulkannya Allah. Amin. Nah, itu saja. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah bisirin nabi wa alin nabi wa bisuratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.